Kama lah Tek Kamek ni tadinyo, ha? Awak kan carinyo, ha, ka rumah Mak. Oh, di siko Etek nyo, ha. Pai ka rumah Mak awak nah, ado paralu. Eh, iyo, Pia. Acara tu. Nyampe Mak, apo acara tu? Ado ka situ ko, Mak, nah, ka rumah Mak juo dulu nah. Ah, iyolah. Samo awak, Cina. Apo acara sampai Mak? Pai juo lu, bakumpua juo Mamak lu, beko carito acara. Tapi ndak sakik Mak tu kan? Ndak, alhamdulillah ndak. Dia ndak baa doh. Iyolah. Lai, Mamak. Cubo pai tadi tu. Iyo, dia suko jalan-jalan sorang. Iyo. Rumah gaek tu. Tibo kopi, Ak. Mak ko nak kudi diek den doh. Mak, kami mancari amak mo, ha. Alah lamo nak cari amak. Duduaklah, ambiak kurusi tu, ah. Ni, la ilah. Ada, Mak. Medan. Ada nani. Manga kalian kamari, apo kaba? Mancaliak amak kamari, di sehat se, Mak? Tantulah iyo, amak urang gaek kami, tantu kami tiok tengok tiok ari. Ndak buliah kami nengok amak doh. Tapi adolah yang kami rundiangan saketek jo amak ka radiak-baradiak, ah. Ah, tu carito eh, kini ko. Ah, ndak bitu doh, Pia. Amak kan lah tuo. Nan awak kan ndak bisa nampuang amak doh. Sabab baa, tangguangan awak banyak. Anak sekolah, uang sekolah alun bayia lai doh. Ah, baa dek Pia tu, abang kadang karajo, kadang indak. Cak si Pia maurus lai. Baa dek Pia tu? Baa lo caro e, Tek Kamek. Awak payah lo. Anak bi sekolah sado, sekolah tinggi. Baa caro mauruih amak. Kalau mode tu, awak telepon ni kakak laki-laki awak baa nye. Ndeh Pia oi, kau tu nak tundo kau mauruih den, kama den ka pai. Ah, den lah tuo, tancik jo lidoh. Ah, kama ka pai. Mungkin ka rumah minantu doh. Ndak bitu doh, Mak. Den ekonomi den sadang payah kini, Mak. Nampak dek Mak, anak den banyak sarobak tundo. Ah, kok ndak jo Pia je lah, Mak, pai. Ndak lo bisa doh, Mak. Den payah lo kini, anak sekolah. Eh, ndak amuah takah itu doh, Pia. Kan agak bapitih saketek. Aden ado doh, laki den payah mancari. Ndak namuah tu doh, kok ndak opor lah, Mak, kok peleng nak. Eh, pokoknyo Mak ndak do jo den lah, setuju lah. Jadi, kok deko lah, Tek, wak telepon anak laki, wak. Ayo, telepon lah, ya, si nan kayo tu. Ah, jadi, wak telepon deh. Telepon eh lu. Bacakak kalian mauruih den lai nyo. Kama den ka pai lai. Anak den iko tigo ko nye. Kama den ka pai lai. Pai den. Pai lah den dah. Pai lai. Yang ni bos. Manga lo Mak ka pai. Duduak wak dulu, Mak. Di telepon abang, di iwan dek awak samo-samo. Duduak Mak dulu di. Jan Mak pai lo. Awak lah didik sasek di jalan. Nah, bialah den telepon abang lu, Pia. Halo, Bang. Ah, apo kito tu? Ado yang ka awak parundiang, saketek awak baradiak-radiak nyo. Oh, iyo, iyo. Ayolah, awak sini. Tunggu Bang Sode. Eh, pulo carito amak ni. Ah, apo carito namo eh? Pado telepon nampak eh. Duduak gai lah Bang dulu. Tagak aja batanyo tu. Ado yang ka diiyoan saketek ko ha. Ah, apo namo eh? Ah, kaba. Biko Bang ah, kami lah barundiang tadi batigo. Ah, nan kami baduo ndak bisa maapoan amak doh, manampuang amak doh. Kami nampak abang nan agak lai saketek nye. Ha, lai bisa abang maapoan amak, manampuang amak. Iyo, lah barundiang kami tadi. Abang nan balabiah saketek nyo, abang lah mambawo amak baanyo. Kalau aden nyo ndak bisa, aden karajo malam. Di rumah, siang di rumah bini den di rumah eh. Nyo ndak bisa. Kalian lah kan padusi di rumah lai mo. Aden di rumah je, aden di lua tu, malam je di rumah. Baa ka mauruih gaek malam tu. Benda tu lah, kalian je lah uruih gaek tu. Rumah den ndak bisa doh. Aden jo Bang Anuan. Ko ndak kana abang den telepon tadi, ancak lah den barundiang kek Pia lai. Lai bapitih, sampilik kariang nak piaka. Nan kayo kalera namonyo. Antah abang ko, lah disabuik kami mangkonyo telepon abang mo, biar bisa untuak baiyo. Abang sarah no ka kami, baa caro, eh? Baa lah abang ko. Deh, malang bana nasib den nye. Anak den lai batigo, padusi duo, ka laki ciek. Tapi lah tundo ka mauruih den. Kama den ka pai li, pailah den antalah ka peti jumpo tu gaya. Tantu den tidak. Ya, Tek Kamek. Amak kalau ka rumah den, yo ndak bisa doh. Aden ndak ado di rumah doh. Kalian yang di rumah padusi, laki-laki doh. Pokoknyo aden titik ndak nio amak ka rumah den. Lah, sampai lu. Inyo lo nan emosi, urang kayo tabado sampilik kariang, ndak lo namuah mauruih urang gaek doh. Mode tu rasaki e diagiah-agiah Tuhan. Lah, pulang awak lah, Pia. Iyolah, pulang awak lai. Baliak, Mak. Siko lah, Mak, dulu, tapi kami ulangan, Mak, kamari nyo. Yo, Mak. Yolah, kami baliak dulu. Deh, arah tu lah anak den katigo e. Suka kama den ka pai li. Di siko e lah den. Pai den ka dalam.